Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' laak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li kutan a'in yooqo chi xjultikankil b'ayaq li xqatzol chiru li xamaan a'in xnume'. Li xjolomil li qatzolb'al naxye li xjosq'il li choxahil rahok. Li qaversículo naqataw sa' li hu Salmo 78:38. A'ut li Dios junelik naxtoq'ob'a ruheb', kixkuyeb' xmaak ut ink'a' kixsacheb'. K'iila sut kixkuy rib' ut ink'a' kipo'k sa' xb'eeneb'. Qak'ehaq reetal naq eb' laj Israelitas ke'xb'aanu jun li sumwank rik'in li Qaawa' Dios ut li ke'xq'et naab'al sut ajwi'. Xb'aan naq lix awa'b'ejihom li choxaal maajun wa tixkanab' junaq li maak chi ink'a' ta taatoje'q rix. Jo'kan naq lix rahom ut lix tiikilal li Qaawa' Dios naxpatz' ajwi' li raqok aatin. Ab'anan naqak'e reetal naq naab'al sut ajwi' li Qaawa' Dios kixkoleb', kixtenq'aheb' wi' chik ut kixk'uleb' wi' chik jo' lix tenamit. Naq a'aneb' neke'xjal lix k'a'uxeb' chirix lix maak, neke'xkanab' xtaaqenkileb' li yiib'anb'il dios ut neke'suq'iik wi' chik rik'in li Qaawa' Dios, li Qaawa' Dios kixk'uleb', kixtoq'ob'aheb' ru ut kixraheb' wi' chik. Qanawaq naq li maak naxk'am chaq raqb'a aatin. Jo'kan naq aajel ru naq kiwank ajwi' li hoonal a'in jarub' sut sa' xb'eeneb' li tenamit ut toj nak'ulmank ajwi' anaqwan. Wi ta raj li Qaawa' Yos ink'a' raj kixk'eheb' laj q'etol chaq'rab' chi xtojb'al rix li xmaakeb', eb' li tenamit juntesal ke'ru raj xyeeb'al li Qaawa' Yos a'an maak'a' naraj wi' wi naqab'aanu li us malaj li ink'a' us. A'in kixb'aanu li Qaawa' Yos xb'aan naq aajel ru naq toje'q rix li maak li xb'aanuuk. Ab'anan, re ajwi' xk'utb'al chiruheb' li juntesal eb' li tenamit li wankeb' sa' xjunsuutameb' laj Israel, naq li Qaawa' Dios a'an jun li Dios tiik li xch'ool, a'an jun li Dios santo, li maajun wa nokoru chi moko tooruhanq chi b'atz'unk rik'in. Qak'ehaq reetal naq wi ta raj li Qaawa' Dios tz'aqal relik chi yaal rik'in li xnimal xjosq'il kixsacheb' raj chixjunileb' li tenamit jun xikikeb' raj naq ke'web'. Ab'anan moko jo'kan ta, li Santil Hu naxk'ut chiqu naq li Qaawa' Dios kixk'eheb' li xhoonal chan rik'in li xtenq' laj Moisés naq kixyeheb' re ani li wankeb' chirix li tiik ut ani li ink'a' ut jo'kan naq kixk'e reetal naq ke'ok chi xjachb'al rib'eb' laj Israelitas ut eb' a'an ke'xsacheb' li ras riitz'ineb' xb'aan naq ink'a' ke'raj xjalb'al li xch'ooleb' chiru li Qaawa' Dios. A'in ke'xk'ul xb'aan naq a'aneb' ke'xloq'oni jun li ch'ina wakax re oor li ke'xxaqab' jo' li xyoseb' naq laj Moisés wank chaq rik'in li Qaawa' Dios. Wi ta raj li Qaawa' Dios ink'a' kixb'aanu a'in rik'ineb' li jun ch'uuteb' ajwi', maare raj kixb'aanu sa' xb'een chixjunil li ruuchich'och' jun xikik raj naq kiko li ruuchich'och'. Ab'an li Qaawa' Dios moko jo'ka'an ta, naqanaw naq a'an nim li xkuyum, naq li Qaawa' Dios k'ajo' naq nokooxra. Jo'kan naq Wi aajel ru xsachb'aleb' li maak'a' chik naruhan xb'aanunkil chirixeb' re xkuyb'aleb' li xmaak, tixb'aanu. Ab'anan tixkoleb' li neke'xjal li xch'ooleb', li neke'xjal li xk'a'uxeb', li neke'sutq'i ut li neke'xsik' wi' chik li Qaawa' Yos jo' li xYoseb'. Qak'ehaq reetal naq li rahom maajun li naxtz'eqtaana. Sa' xb'aanunkil li na'leb' a'in, xsachb'aleb' li ink'a' neke'raj xjalb'al li xch'ooleb' li xk'a'uxeb', xe'kole'k naab'aleb' ajwi'. Jo'kan naq aajel ru cho'q re li Qaawa' Yos xsachb'al wiib' oxib'eb' li poyanam re naq ink'a' te'sachq chixjunileb'. Qajultika ajwi' naq li xjosq'il li Qaawa' Yos nachalk sa' xk'ab'a' li xrahom li nareek'a chirix li xtenamit. Ut b'ar wan li maak li naxb'aanu li tenamit? Xkanab'ankil xtaaqenkil li Qaawa' Dios, xloq'oninkileb' li yiib'anb'il dios, xb'aanunkil li na'leb' k'aynaqeb' xb'aanunkil li tenamit jun tesal. Ut aran sa' li Salmo, capítulo 78, versículo 21, naqataw jun li versículo li naxye naq li Qaawa' Dios chan naq kiril ut kirab'i chixjunil li k'aru yookeb' xb'aanunkil xb'aan naq ke'aatinak ajwi' chi ink'a' us chirix li Qaawa' Yos. Ink'a' kiwulak chiru, kijosq'o'k xb'aan naq rik'in li na'leb' a'in ke'xchiq' li xjosq'il li Qaawa' Yos. Li raatin naxye naq ink'a' ke'xk'e li xpaab'aaleb' rik'in li Qaawa' naq a'an tz'aqal laj kololeb' re. Li Qaawa' Dios junelik naxjultika qe naq ka'ajwi' a'an laj kolol qe. Jo'kan naq maab'ar chik nokooruhan chi xik. Xoo'aatinak ajwi' chaq chirix li Qaawa' Jesús naq kixk'ut ajwi' li xjosq'il jun li xsaantil josq'il qayaq chi jo'ka'in. Naq li Qaawa' Jesús kixk'e reetal naq ke'xsutq'isi li rochoch jo' jun li na'ajej li b'arwi' nab'aanuuk maa'usilal. Neke'xk'e xb'een li xtz'aqeb' li xul li neke'xk'ayi re raj li xpatz'b'al li xkuyb'al li maak, ut eb' li neb'a' neke'xtoj naab'al sa' xloq'b'al li xul re li mayej. A'in tz'aqal rahilal li kiril li Qaawa' Jesús ut ink'a' kixkuy rilb'al. Jo'kan naq kiraj xsaqob'resinkil li rochoch li Qaawa' Dios. Arin naqak'e reetal chanru naq li Qaawa' Dios k'ajo' naq naxra li poyanam, naxk'e reetal chixjunil li rahilal li neke'xk'ul li junjunq ut naxq'ajkamu. Jo'kan naq qayalaq qaq'e chi xtaaqenkil li Qaawa' Dios ut chi xb'aanunkil li naraj rik'ineb' li juntesal, xk'utb'al li xrahom li Qaawa' Dios rik'ineb' li qech aj maak, rik'ineb' li qakomon. Qak'ojob'aaq li qach'ool ut li qapaab'aal rik'in li jun ajwi' laj Kolol qe, a' li Qaawa' Jesus. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li xamaan a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, ut wi li Dios jo'ka'an naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.